Баатаҕай нэһилиэгэр араллааны таһаарбыт хотон күн бүгүн өлүктэртэн ыраастанна. Хаһааҥҥа эрэ сүөһү бастыҥнара бүтүн 15 өлүк бырысыапка тиэлиннэ. Сүөһүлэр биирдэ буолбакка, утуу-субуу өлбүттэрэ итиэннэ хотоҥҥо сыппыттара биллэр. Бастакы биэсийэтэ тоҥон өлүү курдук. Тымныы улахан баҕайы хотоҥҥо ол түөрдүн түөрт сүүһүн тутан турбутун кыайан сиппэттэр бол оһоҕо суох буолла дьэ хотон. Хаһаайыстыба салайааччыта ааспыт сылга 3 мөлүйүөн суумалаах гран ылбыт, бу сууматыгар күһүн хотон туттубут уонна 18 төбө эбии атыыласпыт. Хомойуох иһин, устар бөлөх салайааччыны да, нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын специалиһинэн үлэлиир кэргэнин да сатаан көрсүбэтэ. Хотон бэрт ыксалаахтык тутуллубута тута харахха быраҕыллар, ол курдук манна муоста диэн суох, бу аҕыйах устуука хаптаһын сытар да буоллар, маны саайарга бириэмэ көстүбэтэх быһыылаах, истиэнэтэ аҥардас полистиролунан турар, сорох сиринэн букатын да аһаҕас. Тыыннаах хаалбыт сүөһүлэр билигин атын хотоннорго киирдилэр, ол курдук бу үлэлээбэккэ тымныы турбут хотоҥҥо 13 ынах киирдэ, оттон көстөрүн курдук бу хотон саҥа сыбаммыт уонна бу тыал үрбэтин диэн салапаанынан бүөлэммит. Онтон сорох сүөһү аттынааҕы хотоҥҥо олохсуйда, ыксалга көспүт буолан сыбаҕа суох. Нэһилиэк дьаһалтата иһитиннэрэринэн былырыын хаһаайыстыба хотону умайан 18 сүөһүтэ өлөн турардаах эбит. Онуоха көмө оҥорор сыалтан нэһилиэк, улуус баһылыктара граҥҥа хадатаайыстыба түһэрбиттэр. Салгыы үлэлиһиэ диэммит граҥҥа бу субсидия ыларыгар гарантийный срокка түһэрдэхпит дии. Стихийнэй биэссибэ олоҕураммыт. Ыал ночоокко барда диэн баҕар көмөлөһүөхтэр диэн. Онно тоҕу комиссия быһаарта биэрэбит. Биһи граны быһаарбаппыт. Антан комиссия көрөн бэйэлэрэ сөптөөх диэн быһааран биэрбиттэрэ. Быһылаан тахсыбыт сүрүн төрүөтүн хаһаайыстыба салайааччытын сиэргэ баппат мөкү быһыытын быһаччы этэр эрдэ. Билигин бэрэбиэркэ үлэтэ барар. Руслана Максимова, Максим Бурцев, Вести.